Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei gaychamv hei John rui hymei theilayna paloupui tuang e. John kabamv 20, karian 1 khou rui 9. Chaiguan tuang reymei tingmik nungc lauthung khwanzing tingganv nthan mak khou Mary Magdalene tarou khou guang the. Kumna tarou kaimun ravkham tauc tei lagatlou bammei ta how the. Kamei Simon Peter khatni Jisu nzianmei ziap daeng khou paguangna, Kaniw rui Poubauhmei ta laa tat kan the, tabui thangc laa tat kana cho, thay mak khe, twna sa the. Peter khatni baihmei ziap khat tei tarou thangc tei tat the. Kamei kanei tei paktan chamh tuang e tiki baihmei ziap tei Peter suang pak huna tarou khou tei guang tangc rey the. Kamei nkhum kaina zauc pwkhou kasiatlou kanmei pheynuai tei kailoumei ta how the tiki kamei kalung thu gut mak khe. Kathei khou Simon Peter paguangna kamei tarou lung khou gut the. Mi khou tei kasiatlou kanmei pheynuai tei kailou bammei ta how the, kapi khou kasiatloumei pheyzai tei ni how the. Hei tei pheynuai tei le kailou kariu mak ge, tiki mi langna tei kazih langlou bam khwan e. Mi tangv tei baihmei ziap tarou khou guang tangc reymeipu tei ni kalung khou gut the. Kumna hei tei howna lwm the, tiki kamei theihmei khou rui ringcthau dat puni, twna Nthanmei Latrik khou hyloumei tei kaniw kabah thaymei he. Mi Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Neihlamei Easter twna meic kaguayna ta, nkinglou bammei kaguay ta chingthuan rilou pui tuang e. Hallelujah, hallelujah. Jisu Khrista ringcthau dat the, theihmei ta kamei rui ngamlouna ta, aniu khang ruina ringcthaulou dat the. Hallelujah. Jisu Khrista kamei kahak hei ringcthau chang the. Asei hei aniu khang thu zingmei ta ngamlouna, Kaipouc Jisu Khrista ruina rui ngamna thau datmei tuang tingmik, gaanvmei aniu khang phungc guangmei, panty phungc guangmei khatni nchumhmei phungc guangmei tuang tingmik aniu ruina ngai bam tuang the. Neihlamei tuang Easter nthaekc nai tingmik khou hei, aniu khang Ravguangc tuang gaychamv ruina aniu khang hei tii padiklou bam e. Samei kiu thu, ringhpouc tuang latkaeng ni ringhpouc tuang gaanvmei tei zingmei khou gaanv mak khwan e, kumna zingmei ruina kata tei zin ngam mak ge twna aniu khou tithaylou e. Theihmei ruina gaanvmei ta thu, khatni ringhmei ta thu swmut ngam mak kumna, Kaipouc Jisu Khrista ringhmei kamei kahak ruina zingmei ta, theihmei ta ngamlouna aniu khang ruina ringcthau dat the. Kummei zaeng khou ruina simei gay makmei ravsic rui sini, kamuang heimei Diabol rui sini, Kaipouc Jisu Khrista ta ntanv bauh mak ge. Heikumna nchumhmeipu ruina rih ngam the. Sei thu rih ngammei tuang ngai aniu khang ngai the. Tarou raeng rui dinhmei thu aniu khang hei neihlamei tuang, guangc guayna guangc, kaipouc guayna tuang kaipouc ruina aniu khang hei charynmei tuang rih ngammei tuang dam phungc guanglou bam the. Hei zaeng rui aniu neihla khang kage nai the. Aniu duang gay mang gayna kaipouc rui phungc guangloumei tei hei neihla daina bam khang di the. Kata sa karuk ku khou, thuanc ku khou, tabui cho ki kamei ruina aniu khang ramh gay tuang phungc guanglou bam the. Nang lung alung lan pana kamei rui dincloumei kaguay, kamei rui salou kanmei kaguay tei guang tang puni twna lwmmei kamei tei sangaymei e. Tabui cho tiki aniu maansei kaguayna hei Kaipouc Jisu Khrista khou ringcthau datmei nunc the. Kummei zaeng khou ruina kauh thangc naimei kaguay ta aniu ruina lungning sing khou ruina phu ni nai e twna sei tuang palou kanaimei khou tini aniu ruina pa tow e. Kummei zaeng khou ruina Khrista khou lwmloumei kaguay ta thu hymdaihmei aniu kaguayna khang tiilou puni twna ni salou e. Passover tuang lauziuna tei aniu khang ruina katlouna kamei tau thu aniu khang ruina rih ngam guang the. Neihla khou, zaengay khou aniu maansei kaguayna khang Kaipouc ruina tiilou bammei tuang gaychamv, ringcthau datmei tuang chamv hei aniu khou tiilou the. Nang ai Khristian sw bammei kaba kiu thu zaeng neih khat ringcthau dat puni twmei hei e. Heikumna Jisu Khrista ringcthaumei ruina khatni ravkham ta ta thuira pammei ruina kamei thau kanmei tei ruina aniu khang ni neihla daihmei, tingkauh gay khou bam cham nimei tuang rigunmei tei tiilou the. Rigunmei nai khou, machunmei nai khou, hope nai nina de. Asei tuang gaychamv khou aniu ruina pa kaluai datmei kang khou, Peter akhatni John, Jisu rui zianmei ziap kanei ruina guangna how kanmei tei khatni lwm kanmei tei Jisu Khrista ringcthau chang kan the twna samei tei aniu ni lwm khang thuanc kuna, sa karuh kuna, Ravguangc tuang ramgay tei aniu maansei kaguayna ngai bam khang the. Neihlamei tuang Easter twmei kiu nang khou akhou nai bam tuang di the. Heikum bi zaeng khou ruina Mary Magdalene na tarou khou zing khou tat kan e. Kumna Mary Magdalene ruina maansei guay tei hei, Peter, John khatni baihmei guay tei hei tarou khou nduang guang kan e. Nduang guangmei ganv khou gaanvmei how kan the. Gaanvmei riu, Khrista tuang riu tei how kan the. Peter ruina tarou khou guangmei ganv khou hei karaeng bammei ta how the. Tiki Peter ruina tarou zauhmei kang khou kakhang hei neihla liuliumei tuang naina thuanc kumei dam nai kan e. Jisu Khrista ringcthau dat kan the twmei tei howlou the, thaylou the. John ruina tarou khou guangmei kang khou tei kakhou ramh swlou khang thay makna ni bam khwang e. Tiki guangna guang zauc pi kan khou ramh kaguay tei kariu pat kumna, ramh guay nthuih tu kumna kamei howlou the, kumna kamei lwm the. Nang ringcthau dat puni twmei nang lwm de. Ai ringcthau dat puni twna lwm de. Ai ringcthau datmei ta machwn de. Nang ringcthau datmei ta machwn de. Khrista ringcthau dat the. Alleluia. Neihla zaenggaymei cham rui, Khrista ringcthau datmei tuang cham rui, nchuzaenghmei nang kaikhunc khou, akaikhunc khou, apanty khou, nang panty khou, Bumaengh zaeng khou Khrista tuang riu rui galou kandiu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Neihlamei Easter twna chaengthuan riulou de re. Diu gaymei gaymei tingmik sw tho.